Ternak sapi secara dilepas adalah sebuah metode pemeliharaan sapi di mana sapi tersebut dibiarkan bebas berkeliaran di padang rumput untuk mencari makannya sendiri. Sistem ini berbeda dengan sistem di kandang, di mana sapi dikurung di dalam kandang atau diberi pakan secara manual. Keuntungan ternak sapi secara dilepas sangat banyak, yaitu lebih alami. Sistem ini lebih alami dan sesuai dengan naluri sapi yang suka berkeliaran dan mencari makannya sendiri. Lebih murah, karena sistem ini lebih murah, tidak memerlukan biaya untuk memberi pakan setiap hari. Sistem ini lebih ramah lingkungan karena tidak menghasilkan limbah yang sebanyak sistem di kandang. Tapi di balik kelebihan ternak sapi secara dilepas, ada juga kerugian ternak sapi secara dilepas, yaitu yang pertama, sapi lebih sulit untuk dikendalikan. Sapi yang digembala secara bebas lebih sulit untuk dikendalikan dan dapat berkeliaran keluar area yang kita tentukan. 2. Lebih rentan terhadap penyakit. Sapi yang digembalakan secara bebas lebih rentan terhadap penyakit yang ditularkan oleh hewan lain. 3. Memerlukan lahan yang luas. Sistem ini memerlukan lahan yang sangat luas untuk menampung sapi dan menyediakan pakan mereka yang cukup. 4. Sulit untuk diawasi. Ya, sangat sulit. Karena sapi yang digembala secara bebas sulit untuk diawasi dan dapat tersesat atau dicuri atau juga dimangsa oleh hewan buas. Berikut ini adalah langkah-langkah berternak sapi secara dilepas. Pertama, pilihlah lokasi yang tepat. Pilihlah lokasi yang lahan atau padang rumputnya yang luas dan subur dengan sumber air yang lebih cukup. Kedua, pagarilah area pengembalaan sapi. Pagarilah area pengembalaan sapi untuk mencegah sapi berkeliaran di luar area yang ditentukan. Ketiga, sediakan air minum yang bersih. Sediakan air minum yang bersih dan mudah diakses oleh sapi. Keempat, pilihlah jenis sapi yang tepat. Pilihlah jenis sapi yang cocok untuk sistem pengembalaan ini, seperti sapi kampung. Karena sapi kampung lebih bertahan di alam liar. Awasilah sapi secara berkala. Awasi sapi secara berkala untuk memastikan bahwa mereka sehat dan tidak ada masalah dengan kesehatan mereka atau yang lainnya. Ternak sapi secara dilepas adalah metode pemeliharaan sapi yang sangat bermanfaat dan sangat ramah lingkungan. Namun, sistem ini memerlukan perencanaan yang matang dan pengelolaan yang cermat.
Nah.